Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Францехь еха поэтесса Батаева Хеда ю рогӀерачу подкастан хьаша. Нохчийчуьра СаӀди-КӀотарахь йина иза 1970-чу шарахь. Школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа цо цкъа хьалха Соьлжа-ГӀалара хьехархойн училище чекхъяьккхина, цул тӀаьхьа дешна Нохч-ГӀалгӀайн университетан филологин факультетехь а. Хьехна Хедас Олхазар-коштарахь а, ГӀойтӀарчу школашкахь. Белхаш бина «Орга», «СтелаӀад» журналийн редакцешкахь. Шен 14 шо долуш дуьххьара кхеле яхкира цо шен байташ. Республикехь дӀахьочу литературин къовсамехь шолгӀа меттиг баьккхинера цо хӀетахь. Байташ зорбане йийлина Хедин масех юкъара гулам тӀехь, ткъа иштта дийцарш, байташ зорбане дийлина «Орга», «Вайнах», «СтелаӀад», «Нана» журналаш тӀехь а, газеташ тӀехь а. 1993-чу шарахь яздархойн цхьаьнакхетараллин декъе ийцира Хеда. Шен гулар арахеца дагахь Нохчийчохь чуелла байташ 1995-чу шарахь егира Хедин. Ткъа 2002-чу шарахь юха арахеца йоьлча, Ӏедало беш хиллачу бехкамашна реза а ца хилла, поэто шен байташ юхаийцира. Тахана Батаева Хедас ша дӀайоьшур ю шен байташ: «Зарзаре», «Сийна Сибрех», «Харцонан бакъонаш», «Вай кхийти дуьне къордойла», «Бакъволу нохчочуьнга», «Синхьаса ца гу чохь», «КӀант тӀепазавайнчу ненан узам». Бакъволчу нохчочуьнга. Хьан цӀийца деха ворхӀе дай цӀий, и долччохь деха стогалла сий, хезна ду олуш хьайн жима къам, доккхачу къоман бан беза хам. Чудилла чехка сан кеда сом, ясакхаш лучех ма даций тхом. Ткъа реза дацахь, нош бели стом, дӀа молуш дахар тӀекхалла тӀом. Такхоре бижи заманан цӀов, кад изза тиша, стом керла дов, кхийда бу хьоьга хьан дерриг герз, и хьоьца деха ворхӀе дай эс. ДӀамала боху хьоьга хьайн цӀий, тӀекхалла боху ворхӀе дай сий. Зарзло хьан собар дихкина муш, хьо ваа тоба динийла гуш, ницкъ боцуш дисча нуьцкъала дош, мукъалоцучу куьйга дац тоьахь пош. ДӀамала олуш шайга шайн цӀий, тӀекхалла доцург ворхӀе дай сий. Вай хийла хийци хийра гӀала, вай тутмаьждиге бийци бала, вай кхийти дуьне горга дуйла, вай кхийти дуьне къора дуйла. Вай кхийти адам мел а дукха, кху лаьттахь дуйла дажалш, гӀемаш, до къийго аьрзух лела Ӏемаш, мах белла оьций цуьнан тӀемаш. Вай цӀарах кхетта цӀергахь дегна, вай гӀурах кхетта гӀорош тегна. И дерриг тептар тӀера дешнарг ша вайл а дика кхетарх тешна. Вай теда цхьа а синтем боцуш, вай хьулда цхьа а соне йоцуш, вай кхетта дуьне горга дуйла, вай гуш ду лахьта кӀорга дуйла. Зарзаре. Ахь хьайн зевнечу озаца хаза ламанаш хастадахь, оцу ломахь тӀул керчича хьуна къиглоь я хенан кӀур. Хьаннехо тешка доьссина дитта тӀера га ластадахь, зарзар хьох цара хьарчадо чу мел боьжначу бенан къа. Ахь хьайн зевнечу эшарца цхьанна самукъа даьккхича, дас дӀатесначу бешара бӀаьсте эзнашка яьккхича, Хьуна ала дош карадо хьо ца дезачу къийгашна, хьох шайн дийцараш цара до, вовшийн тойнашка хийшарца. Дукха Ӏийра хьо тӀех дукха, къийгийн гӀовгӀано Ӏадийна, дукха Ӏийра хьо тӀех дукха, тоьпан чевно аз хадийна. ХӀинца гӀатталахь, олхазар, са ма яхалахь Ӏуьйренаш, озае дерза дай дог лазар, дага йохкийтуш суьйренаш. Дитта дог дуу хенан кӀур, и хьан вотанча ю хьуна, хьуна мел йина къена къиг, уьш хьан пондарчаш ю хьуна. Оцу ловзаран аьзнешлахь, ахь хьайн эшараш айелахь. Харцо толарх тешначун чевнаш хилла дог айделахь. КӀант тӀепаза вайначу ненан узам. Малх схьакхетарх серло йоцуш, малх чу бузарх йижар доцуш, лаьттахь йоцуш, стигалахь йоцуш, хьуна йоьлху вина нана. Дийнан чаралахь лаха ас хьо, белларш болччохь лаха ас хьо, дийначунна тӀера ло ас, веллачунна тӀера ло ас. Ков схьадаьлла тезет йоцуш, ков дӀакъовла синтем боцуш, хьанна гуш ду кху сан даг чохь, дӀа ца йоьрзуш лаьтта тезет. БӀаьсте йолу боху наха, гуьйре йолу боху наха, хьо вигначу буса дуьйна сан даг чохь ю шийла чилла. Лаьттахь хезаш аз а дац хьан, кешнийн кертахь барз а бац хьан, кешнийн керта барма хьо чух хьегаш ю хьо, вина нана. Стигала ерзий кхайкха те со, лаьтта ерзий кхайкха те со, доӀанашца Деле доьхуш, сайн Ӏожалле кхайкха те со. Нохчийн къомо Ӏазап лайна, Дала собар лойла вайна, цкъа а хилла воцуш санна, лар а йоцуш сан кӀант вайна. Кху Ӏуьйренийн нана лойла, кху суьйренийн нана лойла, кешнийн кертахь барз боцучу цу тезетан нана лойла. Хьо вац чу ара вийла, доьлху дог сан керча цӀийла, хьо вигначу нехан наной ойла хуьйла иштта гӀийла. Малх схьакхетарх серло йоцуш, малх чу бузарх йижар доцуш, лаьттахь йоцуш, стигалахь йоцуш, хьуна йоьлху вина нана. Сийна Сибрех. Суьлхьана буьртигаш пӀелгашца керчадеш, маьркӀажа боданаш тийналло Ӏадош, бӀаьрхишца Ӏийдалуш мел гина эрчонаш, сих-сиха йоьлхуш Ӏаш хуьлура баба. Масех шо кхаьчна бер ду со цу заман чохь, ца хӀуттуш маьркӀажа тийналла йохо, сайн бабин бӀаьргаш чу йижначу паналле хатта ца хӀуттуш со и хӀунда йоьлху. Де дийне долура, йоьлхура баба сан, цхьатерра хуьлура маьркӀажа бода. Эххар а хӀетахь а туьйранех хадаза гӀоьрти со сайн бабин къайлене кховда. Хьо хӀунда йоьлхуш ю, бӀаьрхиш Ӏенадеш, соьга а дийцахьа, эли ас цуьнга. Меллаша со кара хаийра шена цо, дийцира куьг хьоькхуш сан жимачу куьйгах. Дара и хьо йина йоцучу заман чохь, базара яхча со луларчу ойла. Салташа цӀеххьана го бира базарна, ара ца волуьйтуш дуьхьала бойла. ЦӀеххьана шийла кхаъ тхан лере кхиира, сийначу Сибреха дӀадуьгу аьлла. Тхайн хуьлуш долучух кхета а кхиале, тхо йиъ дӀаелира гонера ялла. ТӀехьашха топ тоьхна, цхьаъ йожа йира тхох, и маре яхаза кхиъна йоӀ яра. ТӀаьхьашха беттара тхуна шайн боьхамохь, юьртахо йисира Ӏожаллин марахь, дендаргийн шок-кекаш кортошна тӀехула, идира керташна тӀехула лелхаш, дерриге дӀадийца дешнаш а тоьур дац, дерриге далха дан тоьур дац бӀаьрхиш. Тхан юьрта дӀакхаьчча хилла и къематде, кхин цкъа а ма гойла дуьнен чохь цхьанна, бедар тӀе йоха а ца дуьтуш шена тӀе, адам дӀадогӀуш ду шийлачу Ӏаьн тӀехь. И некъан бохалла тхайн декъий эгадеш, гӀурано сенйинчу Сибреха кхечий, дийна мел висна верг веллачух хьегавеш, еара цул тӀаьхьа мел лайна эрчо. Поппарах биначу кашара пена тӀехь кӀа-буьртиг чохь болу чамхалгаш лехьош, церг-цергах етталуш, эгадеш шелонна, цӀа дуьгур ду бохуш, тхаьш-тхаьш Ӏехош. Ши шо бен кхачаза, сан жима бера цуьрг, дуьххьара лера сан доьзалхо хилларг. Яллалца йитина сан дагна дера чов, каш хилла вуьйжира мацалла мийла. Шо шаре дийларх, Ӏай бӀаьсте хийцалуш, де-буьйса хийцалуш дӀаэхарх зама, йоьлхий со-м дуьненан къематде диц ца луш, йоьлхий со-м дицдарна кхоьруш и кхана. Цу бабин дийцаро сан туьйра хийцира, йовзуьйтуш селхане гайтира кхане. Вай кӀарлагӀа югӀур ю и де а дицдина, вай къоме и дицде мела бохучарна. Ӏаьршашкахь кхоьлина синхьас ца гу чохь, боху соь малх чӀогӀа къегина ала, кӀохцалгийн кондарш когаш цӀийх бузу чохь, боху соь зезагийн аре ю ала. Шаьш элий хетачу тентагийн тобано со тентак йоцийла хаийта боху, шайн эраш эмкалшна тӀехахка кхобучо со эмкал йоцийла хаийта боху. Ягаеш йоттуш со дегӀах цӀе хьерчачохь, бӀаьстенан меламох бу ала боху. Безаш берш, бевзаш берш нана бер хердечохь, бехкениг лаьттахь вац, стигалахь ву боху. Лакхара оьгӀазло юссийла ца лаахь, сан декхар ду боху тийна къурд алар. Ткъа харцо гушшехь вай бен доцуш Ӏаддаахь, йийраш вай а ду, ма боху Дала. Кеманаш шаьш дийриг дина, дӀадаха шайн аэродроме, вала мел ца везарг вийна, амал зуьйш кху нохчийн къоман. Аганахь беро мохь баьтта, мохь баьтта Ӏуьллучу докъо, хьан боху лелаш ю лаьттахь, маьрша нах ца байа бакъо. Хьан боху и ларъеш нах бу, само еш бехк боцург верна, хьан боху шин шайннал мах бу, цара мел дуьйцучун эрна. Мичахь ю и конституцеш, ларйийраш адамийн бакъо? Бакъо ю тагӀалкхаш юца, бакъо ю доьдай а докъа, цабезам ачо ю аьлла, хӀаллакдан шай доцу мехкаш. Ткъа нийсо-м Ӏуьллу йиш хаьлла, луъучо бага дӀайоьхкуш. Бакъо ю барт бохош декъа, цӀерш тоьхкуш сийсаздан къаьмнаш. Моьттур ду Нохчийчохь деккъа тротилах дуьзна ду лаьмнаш. Бакъо ю ламий беш даржан, гаренгаш адамех йотта, кхечарах питана даржо, шайчеран схьадаха кортош. Хьалаолла кхечеран паччахь, доьдоцуш докъаза вай а, хьоь олуш воре дай марчох, е хьайна са дезахь байракх. Кеманаш шаьш дийриг дина, дӀадаха шайн аэродроме. Кхелахой цӀийлахь дог диъна, хьовсуш бу десерта чоме. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Кху декъехь шуна хезира гоьяьллачу байтанчин Батаева Хедин дахарх а, кхоллараллех лаьцна. Нагахь санна хӀара подкаст шаьш езаш тӀеэцнехь, дӀасаяржае хӀара, язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна дийца луур дара шуна рогӀерчу декъехь. Цу тӀехь ас дерзадо, Ӏодика йойла шу, диканца Ӏехийла шу.